Nansi, gyda fi Nansi, y cogydd bach. Heddiw rydw i am wneud recipe'r Eidal. Eidal ydi Italy. Da chi'n gallu prynu pesto mewn jar yn yr elch farchnad, ond rydw i'n mynd i ddangos i chi sut mae gwneud pesto ffres. A dyma'r cynhwysion! Pasta linguini, caws parmesan, un ewyn garlleg, olew olewydd, cnau pinwydd, a basil ffres. Piliwch un ewyn o garlleg. Da ni'n dweud ewyn garlleg yn Cymraeg, ond yn Saesneg, nail of garlic. Nesa, rhwygwch y dail basil a'i rhoi yn y cymysgydd. Nesa, ychwanegwch y garlleg, yr olew olewydd, a'r cnau pinwydd. Gratiwch y caws parmesan. Gwyliwch eich bysedd, put your fingers. A rhowch y parmesan yn y cymysgydd. Rhowch y caead ar y cymysgydd a chymysgu'r cyfan. Perffaith! Berwch y pasta mewn sosban o ddŵr berw ac ychydig o halen. Wedi dreinio pasta, rhowch o mewn bowlen fel hyn. Ychwanegwch y pesto at y pasta a'i gymysgu'n dda. Dyna ddigon. A gweinwch ar blat. Ac yn olaf, ychwanegwch dim bach o parmesan wedi gratio ar ben y cyfan. A dyna ni, pasta pesto. Delicioso!